Merhaba, bugün protez ameliyatlarını konuşmak istiyoruz. Eklem protezleri bozulmuş eklem yüzeyini değiştirdiğimiz ameliyatlar. Bu yüzden birçok farklı ekleme uygulanabiliyor. Omuz, diz, kalça eklemi bunların en sık olanları. Açıkçası daha bunlara göre başarısız olduğumuz bölgeler de var protez konusunda. Ayak bileği, parmak protezleri gibi. Biz en sık diz, kalça ve omuz protezi yapıyoruz. Bugün bunlardan biraz bahsedeyim isterseniz. Öncelikle yaşımız ilerledikçe ya da herhangi bir travmaya maruz kaldığımızda dizimizdeki kıkırdak yapısı bozulabiliyor. Bunun sonucunda eklem işlevini göremez hale geliyor. İnsanlarda ağrı şikayeti başlıyor. Eklem işlevini göremediği için günlük yaşantıda bazı sıkıntılar meydana geliyor. Hastanın yürüme mesafeleri düşüyor. Kolunu kaldıramıyor. Kalçasında ciddi ağrılar oluyor otururken kalkarken bile. Bu yüzden protez ameliyatları yapma ihtiyacı duyuyoruz. Protez ameliyatlarında bozulmuş kıkırdak yüzeyleri oradan uzaklaştırıp yerine medikal olarak özel hazırlanmış metal ve plastik aksam koyuyoruz. Ameliyatlar genelde 2-3 saat arası maksimum sürüyor. Çok yüksek riskli ameliyatlar değil. Genelde bu ameliyatlardan sonra en korktuğumuz risk enfeksiyon riski oluyor. Bunu azaltmak için gerekli önlemler alınarak yapılıyor bu ameliyatlar. Protezleri tek tek ele alacak olursak omuz protezinden bahsedeyim. Omuz protezi aslında son yıllarda popüler hale gelmeye başladı. Daha önce yapılan ameliyatlarda omuz protezlerinde klinik başarı oranı düşük olduğu için hastalar da biz ortopedi uzmanları da bu ameliyatlardan biraz kaçınıyorduk açıkçası. Ancak gelişen teknolojiyle birlikte yeni protez tasarımları, yeni ameliyat tipleri uygulanmaya başlandı. Ameliyat başarısı ciddi oranda arttı. Artık hastalarımız çok daha memnun olarak bu ameliyattan ayrılıyorlar. Özellikle ilerleyen yaşlarda kolunu kaldıramayan, travma sonrası çok parçalı, iyileşemeyecek kadar parçalı, kırığı olan hastalarda yapılan omuz protezleri sonrasında hastalar günlük hayatlarına hızla dönebiliyorlar. Kalça protezinden bahsedecek olursam yıllardır kullanılan bir protez, kalça protezi. Özellikle ilerleyen yaşlarda kalça eklemi kireçlenmesine bağlı uygulanıyor en sık. Tabii ki çocukluktan gelen ya da doğuştan gelen kalça çıkıklığı vesaire hastalıklarda da yapılacak bir şey kalmadıysa son çare olarak kalça protezi uygulanabiliyor. Kalça protezi uygulamasının tabii ki tipleri var. Bunda total protez dediğimiz en sık tipi hem baş kısmını hem de yuva kısmını değiştirdiğimiz ameliyat. Bu sayede hasta bir gün sonra ameliyatından yürüyebiliyor ve ağrısız olarak hayatına devam edebiliyor. Diz protezi ameliyatlarından bahsedecek olursak, diz protezleri de özellikle dizayn olarak son 10 yılda çok büyük gelişme kaydetti. Bunlardan en önemlilerinden bir tanesi parsiyel ya da yarım protez dediğimiz hastanın sadece dizinin bir kısmının değiştiği ameliyat tipi. Bunu hastanemizde robotik olarak uygulayabilmekteyiz bu cerrahiyi. Çünkü çok hassasiyet gerektiren ameliyatlar. Yanlış yapıldığı zaman hasta memnuniyetinin çok düştüğü ameliyatlar. Total protez ameliyatı ise çok daha sık yaptığımız, özellikle yine yaşlılığa bağlı eklem kireçlenmesinde yaptığımız ameliyatlar. Bunlarda dizin hem alttaki tibia dediğimiz kemiği hem yukarıdaki femur dediğimiz kemiğin bozulmuş kıkırdak yüzlerini değiştiriyoruz. Hastalar yine ameliyattan bir gün sonra yürüyebiliyorlar ve sonrasında ağrısız olarak hayatlarına devam ediyorlar. Protez ameliyatından önce biz mümkün olduğunca hastalarımızdan, özellikle diz ve kalça ameliyatı olacak hastalarımızda kilo vermelerini, mümkünse kas güçlerini yüksek tutmalarını rica ediyoruz. Özellikle vücutlarında başka bir enfeksiyon durumu varken, idrar yolu enfeksiyonu, bir diş absesi olabilir. Bu durumlarda protez ameliyatlarını ertelemeyi tercih ediyoruz. Çünkü bunlar vücutta kan yoluyla yayılıp protez enfeksiyonlarına yol açabiliyorlar. Ameliyat sonrası dönemde ise yapılan işleme göre hızla hastamızı hareketlendirmek istiyoruz. Genelde diz protez ameliyatlarından 1 ya da 2 gün sonra, kalça protez ameliyatlarından 1 ya da 2 gün sonra hastalarımızı yürütüyoruz. Sadece omuz protez ameliyatlarından sonra daha uzun süreler hastanın kolunu kullanmasını engelliyoruz. Daha sonrasında rehabilitasyonla beraber
hasta kolunu kullanabilmeye başlıyor. Daha önce de belirttiğim gibi protez ameliyatlarından sonra en korkulan komplikasyonlardan bir tanesi enfeksiyon. Bu enfeksiyonu azaltmak için ameliyat sonrası kısa dönem profilaktik antibiyotik dediğimiz bir antibiyotik kullanımımız oluyor. Ameliyat esnasında bazı önlemler alıyoruz. Bunlardan bir tanesi de bizim ameliyatta kullandığımız uzay kıyafetleri. Bu uzay kıyafetleri ameliyat esnasındaki sterilitemizi arttırıyor. Nasıl oluyor bu? Ameliyatta kemiğe müdahale yaparken fırlayan ameliyat sahasından küçük parçaların yüzümüze ya da sağa sola çarpıp düşmesi esnasında mikrop bulaşı en fazla oluyor. Bu kıyafetleri giydiğiniz zaman bu parçalar steril bir alana çarptığı için enfeksiyon riski düşmüş oluyor.